Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 18, mweinĩ wa mũonza, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kenya Kwanza kũvũthĩĩsya ĩtambya ya ũlei kũlea ũneenany'a, mayasya kũu nĩ kũlea ngwatanĩo. Murkomen kumya mĩtalatala ya kũnenga volisi mwolooto wa kũtũmĩa vinya na mĩio ya kaũ. Mũtũa kĩkangonĩ, ĩtina wa maseneta kũweta kwĩtha ana imbuloka mawĩanĩ ma nthĩ sya nza. Na silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwongela ilovia sya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kũlea kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani wa Ichung'wah na mũtetheesya wa vakuvĩ wa President William Ruto ũla nĩ Farouk Kibet nĩmaweta kana ala meũvũthĩĩsya wendekethyo wa ũneenany'a ũla ũnaumiw'e nĩ Raila Odinga nĩmo meũleana na maendeeo ma nthĩ na ngwatanĩo. Mũnini wa President Kithure Kindiki aiweta Ruto ta ũendee kwĩanĩsya mawatho make, Mudavadi nake aiweta kana ũsakũani ũkethĩwa wa w'o na Ruto akasinda. Caleb Kyalo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩ ndambũka ya mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ngalĩkonĩ sya Busia Western. Vaa eatĩanĩe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, Spika Wetangula katĩ wa ndongoi ingĩ. Na ta kĩthĩo kyake. Ni fire si fire, noma si noma. Na ĩndĩ kwenda kũatĩĩa makinya ma President Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake. Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Salala. Kindiki nĩwatũmĩa mwanya ũũ kũelesya amwe ma maũndũ ala Mũsumbĩ Ruto wĩanĩsye, kũu akĩweta kana silikalĩ wa broad based now'o mũkũlĩ, na kũtũngĩa mũvea ngalĩko ya Western kũya Busia kwa kwĩthĩwa matanaaĩkony'a maũndũnĩ meũkony'a ũvungũlu wa mũuo ĩvindanĩ ya maandamano. Kwanza kabisa, wacha niwashukuru watu wa Busia. Kwa muda mrefu, wakati tumekuwa na mashida ya kiusalama, kumekuwa hapa na matatizo hapa na pale ya maandamano, lakini safari hii mimi nawavulia kofia wanabusia, kwa sababu wakati kumekuwa na machafuko, nyinyi watu wa Busia mumeamua ya kwamba hamtaharibu mali, kwa sababu hii mali ni yetu, hamtaharibu barabara, na wenye kutueleza na kutuelekeza kwa hiyo amani na maneno ya kushikana na maneno ya kuweka umoja wa nchi ni mheshimiwa wetu, Mheshimiwa William Ruto, vile sasa hivi wameshikana na mzee wetu, kiongozi wetu, Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ama hamjui siku hizi tuko broad based? Kavindanĩ kau nake, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi akĩelesya kana ũsakũani ũkethĩwa na ũkethĩwa wĩ wa mũuo na ũtheu, ĩtina wa nzama ya IEBC kwĩthĩwa akĩkany'a ndongoi ila siũvuĩĩa ũneeni wa ũng'ei kuranĩ. IEBC will conduct free and fair elections. Na William Ruto will win in 2027 through free and fair elections. Tuwache mtindo, ukiwa ni una support serikali ama ukiwa uko kwa opposition, let us not, tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba tutamuibia kura. Yeye hayuko kwa biashara ya kuiba kura. Nataka jambo hili lieleweke, kwa sababu sisi ndio saa zingine matamshi yetu yanaweka mzaha katika miongoni mwa watu. This is an important message. Tuliona wengine wanasema, "Hata kama ni kuiba, tutaiba, hata kama ni kufanya nini." Ruto hataki kuibiwa kura. Ruto ataomba kura kwa njia ya halali na atashinda kwa njia ya halali. Hiyo ndio kujenga demokrasia katika taifa letu. Wetangula na Ruth Odinga makĩtũmĩa yanya yĩĩ kũvonda ũpinzani, kũu Ruth Odinga akĩweta kana ũneenany'a ũla ũnasukumĩĩwe nĩ Raila Odinga nĩw'o waĩlĩte na no nginya wĩthĩwe akĩvyaĩĩa ĩtheka ũneeni wa ngalĩko ya ũlei. Wale ambao wanataka kuleta fujo, na hii naambia vijana wetu, mtu anaitisha maandamano, anasema, "Vijana mjitokeze, mtupe mawe," na yeye mtoto yake ako ng'ambo anasoma. Mama ni mtoto yako anaenda kupambana na polisi, anapigwa tear gas, saa zingine stray bullet imgonge, apigwe mawe, na yeye ambaye ameitisha maandamano, mtoto yake iko wapi? Iko ng'ambo. Tuko kwa serikali, tutaenda hiyo ya mbele, baba atatuambia, si ndio? Lakini sisi saa hii tunapambana nao, na nimependa vile baba alisema jana. Baba amesema tunaenda kwa national dialogue, tutakaa wote tuongee, because hatutaki vile watoto wetu wanaumia. Sisi ni wamama, hatutaki watoto waumie. Sasa tunaenda kukua kwa dialogue, national dialogue. Kila mtu ataletwa, sio wale wanatukana watu. Kila mtu ataletwa kwa hiyo nini, table. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩ ũmũnthĩ nĩwanengana mĩtalatala ya ũndũ maovisaa ma volisi maĩle kũtũmĩa mĩio yoo ya kaũ na kũtũmĩa vinya. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa ngavana wa kaunti ya Samburu, Lati Lelelit Moralal, Murkomen nĩwasya kana ĩtambya yĩĩ ĩkanenga volisi mwolooto wĩanĩ woo. Ben Mosao nũkũelesya. Ineenea kũya Maralal, kauntinĩ ya Samburu, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwolooto wa mbee wa kũatĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kuma oseleela mũvĩa ũyũ wa ũsesei, ũla nĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa vinya o vamwe na isasi. Aiweta mwolooto ũyũ ta ũminĩte na ũnengelelw'e inspector wa volisi kwĩanana na katiba, mwĩao wa maovisaa ma volisi kana National Police Act, o vamwe na ũsili wa oyu mĩtũkĩ wa mũvĩa wa koti. I promised the country on Tuesday that I was going to speak. I was going to release today policy directions pursuant to Article 245(4) of the Constitution of Kenya. I was going to issue a policy directive to the IG to make sure that we make it very clear from the Office of the Cabinet Secretary on behalf of the Government of Kenya and the Executive and pursuant to constitutional provisions on how the police officers can manage use of firearm and use of force when carrying out their responsibilities, whether dealing with bandits here or dealing with criminals in urban areas or dealing with goons. Mwolooto ũyũ ũeleetye ũndũ maovisaa ma volisi maĩlĩte kũtũmĩa mĩio ĩno ya kaũ kwĩsiĩĩa mo ene o vamwe na kũsũvĩa ene nthĩ kavindanĩ kala me wĩanĩ. The policy will be shared officially with all of you, and the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu Police Station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper. Murkomen eweta o vamwe na kwĩtha katiba na mĩao ĩla yĩvo yonanĩtye ũndũ volisi maĩlĩte ũthũkũma. Mwĩao ũyũ wĩkwatĩw'a kũete vamwe ũthũkũmi wa kĩ-mĩao na ũla wa volisi. The good news is today, this morning, I have dispatched the policy to the IG, and it will be shared to the public, giving various recommendations on how they can be able to use force, when they can use force, what is the prevailing legal framework, including incorporating decisions of the court insofar as matters of use of force is concerned. And I want to assure the country that this is the first policy directive I'm giving since I became CS. nearly 8 months ago, and this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves, protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa Labour, Doctor Alfred Mutua, e kĩkũnĩonĩ kwa ĩvinda yĩngĩ kumana na ũvuku ivalũanĩ sya nthĩ sya nza mũvangonĩ wa serikali oyu wĩ nguma wa Kazi Majuu. Maũvoo ma kũmakya nĩmaombũka mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya Labour kana Mutua aĩ bloka mawĩw'anonĩ amwe ma kũtwaa mũika nthĩ sya nza, nthĩ ite na wĩw'ano wa mĩthũkũmanĩle na nthĩ ya Kenya. Nthĩ ivĩngĩsĩkĩte vyũ nĩ kaũ, o na ĩtina wa nthĩ ite na maovisi ma maambasada, vala nzama ĩĩ yathana kũendeea kũthiana na kĩlĩngĩsĩ kĩĩ vate kũveny'a kana kũtelemw'a. Ndeto ii syavithũwa nĩ mũvĩa wa serikali wa kũlũnga ũandĩkani ivalũanĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Yu nĩ kũmbũka silikalĩ kwĩsĩla minista wa Labour, Daktari Alfred Mutua, kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe, amakũanĩisye amũika ũkwasĩ na walĩku na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, imwe ila ivĩngĩsĩkĩte nĩ kaũ ũtathelaa ta Iraq na nthĩ ingĩ ite na wĩw'ano wa kĩũthũkũmi na Kenya ũvathũkanu na mĩao. In January, the agency said that in Qatar there will be a Ramadan holiday, so they won't be taking people for cleaners in the hotels. So we waited, but in the course of the Ramadan, they came with another information that they had found another job in Iraq. So we were called to sign another offer letter for Iraq, and since then it has been the same story. DG, what is the position of jobs in Iraq? Do you have a BLA in that jurisdiction? We don't have. When we brought this company on board, we went to the CS himself. We told him to negotiate for us. I think what I'm hearing is that the CS needs to be involved in this issue. Not only the agent, because the CS okayed this recruitment. Hapa kati nimeona kuna mtu anafaidika na hii misukosuko ambayo sisi wenyewe kama raia tunaendelea kudanganyana, tunaendelea na kulaumiana, lakini yuko mtu, kiko kitu hapa katikati nimekiona, kwa sababu hii si kesi ya kwanza. Mũvĩa wa National Employment Authority, NEA, wĩweta mĩao ĩyĩtĩkĩlĩtye o na vanini ene nthĩ ma Kenya kũtwawa mawĩanĩ nthĩ ite na mũuo. Na yu nzama ĩĩ ya Labour nĩyaumya mwamũlo ma agent ala matwaĩte andũ nthĩ ii kwa mĩtũkĩ maũngamĩe ngalama yonthe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmatũngwa vaa mũsyĩ me asũvĩĩku. We do not allow agents to take job seekers to countries where there's war. In that case, these recruitment agencies will have to commit to compensate and repatriate these individuals. You're right, Chair. It is so directed. Kĩo kya ĩvinda yĩasa kya amũika kũĩva makili ma mbesa mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ĩĩ ya mawĩa na ĩtina mayũkĩla mũlũtũ nĩkyaendeea mũno mbee wa syĩkalo sya nzama ĩĩ, vala yu silikalĩ na maagent mayo walany'onĩ ũũ wa Kazi Majuu yaendeea kũvakwa ndaka mbingĩ. Alex applied through Global Face. I paid medical tests, 10,000. They told us he's passed. We had to pay 56,000. We paid. We've not had anything since that time. And the reason I'm here really, first of all, is because Alex now has another job. We searched for a different job. We got him another job. He's fine. But I want my money back, if I'm being honest. I want my 56,000 back. There are people who they have indicated they have withdrawn. Yes, they withdrew from the process. They were given their money, but they still, they have traveled. They are not in the country. For us, we are still here waiting for 8 months. So, like 3 weeks ago, I had to demand for my feedback. I mean, for my refund. They deducted 18,000. So my prayer to this committee is for me to get my full refund. How much? 47,000. And they gave you back how much? 29,000. So you have 18 remaining? Yeah. We have to be balanced because we want fairness for every Kenyan. The job seeker, yes, the recruiting agent, and also the government. Na yu nzama ĩĩ nĩyathana kwĩthĩwa mũsili wa katĩ wa w'o no kana kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana kwa kĩla ngalĩko, amũika na ene nthĩ ala maendee kũthama ĩtina wa kũkengwa. Maagent ala maendee kũĩa nĩmeũva kondaka ĩte yoo, na silikalĩ vamwe na mũvea ũũ wa NEA ala mathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmasomethya ene nthĩ ĩũlũ wa walany'o ũũ no kana kũsiĩĩa maũvalũku angĩ maikũsĩĩwa ĩvindanĩ yũkĩte. Poleni maajenti wetu, poleni vijana wetu, mjue tutakapokwenda kuandika ripoti ya huu uchunguzi wote ambao tumekuwa tukiendelea nao, hakuna mtu ambaye hatapata haki yake. This committee is bigger, better than other offices you may run to. When we make the resolutions here, it will help you. Don't cry out there elsewhere and saying government, government is a big elephant. Touch the head or touch the tail or touch the leg or touch the hand, but this committee is there for solutions of your problems. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩvathĩte silingi milioni 120 kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala oĩ na ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati sukulunĩ sya sekondalĩ na imanyĩsyonĩ nene. Aineenea sukulunĩ wa Ĩvumbũnĩ, ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ilovia ii syĩtethya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Masaku kwĩkĩĩthya kana mainakola sukulu kumana na kũkosekana kwa ilovia. Aiweta ũũ nĩ wongeleku wa kuma milioni 80 isianĩw'a na vau mbeenĩ. Wavinya nĩwendaa asyai kwosa kĩsomo na ũito na kũkĩkwata mbau. Brian Mwendo na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wambĩĩsye walany'o wa ũnyaĩĩkya wa syeki sya mbasarĩ kwĩ masukulu ala me nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya aweta kana nĩ ũvuũkyo kwĩ amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati kwĩthĩwa yu meĩthĩwa na ĩvuso ya kũendeesya masomo moo vate kĩsiĩĩi o na kĩmwe. Today, I'm launching 120 million worth of education bursary that will benefit a total of 28,628 students drawn from across the 40 wards. Those are 28,620 students. Hawa watoto wangekuwa wako nyumbani, lakini sasa si wataenda shule? Wavinya aivũthĩĩsya wendekethyo ũla ũneekĩĩtwe wa kũsiĩĩa silikalĩ sya kaunti inengana basarĩ, aiweta kana ila sya ambunge iitoetye, na vena vata wa silikalĩ sya kaunti kwĩkĩa kyaa na kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a o na ũmwe ũnakosa kĩsomo nũndũ wa kũnyivĩwa nĩ maelo. Tulikuwa na shida, tulikuwa tumeambiwa tusipatiane bursary kama county governments, na tukakaa chini na serikali kuu, through the Department of Education, through COG, tukawaambia ni kitu cha maana sana sisi kama county government tupatiane bursary kwa watoto wetu. Yes, members of parliament wanapatiana, lakini hiyo bursary peke yake ya members of parliament haiwezi kusaidia watoto wetu, na sisi tuko na nafasi kama county, na pia tunaokota own source revenue. Ni vizuri turudishe pesa kwa watoto wetu, na ndio tukakwama hapo kama COG, na wakakubali tusaini mkataba na wao. Kwa hivyo kutoka sasa sisi kama county governments tutakuwa tunaweza kusomesha watoto wetu. Kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya aimakatha alimũ anene kwa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũnengana yanya kwĩ amanyĩw'a kũendeea kwĩkala ilasinĩ meteelete mbasarĩ sya kaunti ivikĩĩe na kuma. I want to thank the principals. Thank you so much. Tukiwapigia simu, hamkatai, mnakubali kuweka watoto kwa shule, kwa sababu mnajua sisi sio watu wa midomo mbili, sisi ni watu wa mdomo moja. Tukisema bursary itakuja, inafanya nini? Inakuja. Vaa Wavinya aithingĩlĩĩla ĩseso ya kũmanya amanyĩw'a ala avinyĩĩe, no kana kũnengwa mbasarĩ inatwaĩwe kwa umĩlĩu na kwa nzĩa sya wosany'a wa mawoni, aiweta kana syana ndiwa ũndũ ũmwe na ala me mang'utha me mwanya nĩmo mananengiwe mwanya wa mbee. My administration deployed a fair criteria in assessment and identification of bursaries. A public participation exercise was held between 14th and 15th of January this year, whose aim was to identify the neediest cases including orphans and those with disabilities. Yasianĩw'e na vau ĩtina, Wavinya aiweta kana silikalĩ yake nĩvikĩĩie kwongela kĩmanza kya mbasarĩ kuma milioni 80 nginya milioni 120. Aiweta kana nĩmekũendeea Yeova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte nĩsyaendeea na kwongeleka. The number of students who have benefited from the education bursary awards now stand at 92,500. My government has progressively enhanced the bursary allocation from the initial 80 million to 120 million. And it is my dream, by the grace of God, to go to 200 million. Ndeto syake iikwa vinya nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, ũla waweta kana Anywhere you will ever go, anywhere around the world, and you go and find a leader who supports education, that is a leader who values the future of his or her people. So, Your Excellency, asante sana. This is the way to go. And you have moved from 80 million, and now I've heard the chair say the figure has gone up, and that is very good. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ene nthĩ ma ward ya Masongaleni, Kibwezi East, nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda mbunge kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Jessica Mbalu kũmanenga ũsũngĩo mwĩthĩanĩu ĩũlũ wa waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya TVET kĩla kyavaniwe kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ wodinĩ ĩsu, ĩndĩ mbee wa myaka 7 ĩtina wakyo kũvathĩwa kĩtheka na ilovia, vai ũndũ waaĩsa kwĩkwa. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o kĩwanza kya eka 10 kyavathiwe kwaĩlya waki wa TVET ĩsu kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ. Ĩndĩ kwa myaka 7 yu kĩwanza kĩu kĩthĩĩtwe kĩivandwa na kũĩthw'a vate ndalili ya TVET kwakwa, vala yu ene nthĩ asu maineena maweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩmanyĩsyo kĩu kũthamĩĩw'a vandũ vangĩ. Molei Mũlinge na maũvoo. Tunataka nini? TVET! Tunataka nini? TVET! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa matwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ mbikĩa vala kĩwanza kĩla kĩtengewe kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET kĩla nĩ kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ Masongaleni, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũthũngũthũsyo woo wĩ ũmwe, kĩva kĩmanyĩsyo kya TVET kĩla maathiwe nĩ mũmbunge Jessica Mbalu myaka 7 mĩvĩtu na kyatengewe ilovia. Twanengiwe mwaka wa 2017 kũvika ũmũnthĩ, na tũyaaona ũndũ w'onthe waaĩkwa katĩ ka TVET ĩno. Na twĩw'aa no TVET, nĩ TVET yĩkwakwa, yĩkwakwa, na TVET ti kĩtheka kana mũthanga. Twĩsĩ sukulu nĩ syana, alimũ na asyai. Kwoou na myako. Kwoou kĩla kĩ vaa twonaa no mĩũnda, itheka, na ve na nzika syĩkwĩtw'a kana TVET ĩno yitũ yĩna ũvanga wa ũthamw'a. Na twendaa tũmanye ala ũsĩka, TVET ya Kyũmanĩ, Kibwezi East, Masongaleni, ĩtonya ũthamw'a ata? Na tĩyaĩtwa public participation tĩkatavw'a kana nĩ kũthamw'a. No TVET! No Jessica! No TVET! No Jessica! Kĩĩ nĩkyo kĩwanza kya eka 10 kĩla kĩmanyĩsyo kĩĩ kyatengeiwe kwa kwende kĩla kĩendeeaa vaa nĩ nĩma na ndĩthya ya indo ĩtambya ĩla yũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa. Vamailĩla na ĩtambya o na yĩva ya kwenda kũthamya kĩmanyĩsyo kĩĩ kuma wodinĩ ya Masongaleni ĩla meũweta ĩthĩĩtwe ĩvathũlĩtwe kĩmaendeeo nĩ mũmbunge Jessica Mbalu. Tũtĩsĩ twanengawa mĩũnda ya kũĩma nũndũ twonaa vatikĩta kũĩmwa nĩ mang'oi tũtĩsĩ ithyĩ. Na TVET tũtĩsĩ nĩyo ĩsu nũndũ ithyĩ tũtaaona TVET kuma kũkyawa. Na tũnendaa twone TVET. Na TVET twonaa nĩma. Yes. Na ĩla twavikĩie kweteela TVET, tweteela TVET, tweteela TVET, TVET twamanya nĩ nĩma. Nũndũ ithyĩ aa akũũ tũtĩmĩsĩ TVET nĩ nyaũ. Twĩsĩ no nyamũ. Na nũndũ TVET nĩyaemie kwĩsa ũthandĩka, twesa kwĩw'a kavuluni kana nĩyatwaiwe mondo wa kambũ. Na ithyĩ nĩtũkũnaa kula. Asu makakũna kula. Na kwatw'ĩkĩka kũũ nĩ kũasa, kũkakuĩw'e nĩ nyaũ kana atĩ andũ meku? Ithyonthe nĩtũkwĩanĩa laminĩ? Aiee. Tũtĩsa kwĩanĩa laminĩ. Yo Masongaleni nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Kwoou o naitũ nĩtũkwasya kĩla kitũ, nũndũ nĩ kitũ, tũetewe va? Twĩasya tũetewe va? Na vayingwa ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩtũnoetw'e nĩ syĩndũ sitũ. Ithyĩ ti ithyĩ alaisi tũkwatĩĩaa syĩndũ kũya laminĩ. O namo asu me laminĩ no maatĩĩe o vaa. TVET ĩno ti ya Kyũmanĩ peke yake. TVET nĩ ya Kibwezi East na nĩ ya Kenya yonthe. Ũmũnthĩ ũũ ve syana ũkai sukulu wa Seuko, ũsomeaa syana sya Mbaluya, na syana sya Nzaluo, na syana sya Kisii, ingĩ sya Pwani kũya Kilifi, syumĩte Malindi kuma kĩla vandũ. Kwoou TVET ĩkusasya asomi kuma Kenya yonthe. Kwoou TVET ĩno ĩthĩĩtwe vaa ĩyĩũmaanisya nĩ andũ ma Kyũmani me kyaũ? Na ĩyĩũmaanisya nĩ andũ ma Masongaleni me kyaũ? Ti ya Kibwezi East kĩ kyaũ? Lakini nĩ kya Kenya nyaũ? Kwoou twĩasya institution nĩ yitũ na yĩetwe vaa nĩ kana kĩsio kyũkĩlw'e. No mwaka ũũ vala amũika ma Gen Z kuma Kibwezi East maũngamisye kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe sokonĩ ũũ wa Kyũmani kwa kavinda. Ĩtina wa kũkĩlya mabango mbee wa mũmbunge Jessica Mbalu maenda ũsũngĩo kũkonya kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET, makũlyo ala mookĩlilwe na kũkũlw'a kwa wingĩ nĩ aneeni angĩ. Evo MCA wa ward ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoka na ene nthĩ vala ũneeninĩ wake mũmbunge Jessica Mbalu ũtanengana ũsũngĩo mwĩthanu kũkonya mĩvango ya kĩmanyĩsyo kĩu kya TVET. We cannot have developments syĩthĩwe in urban areas kana along the highways. Nũndũ wasisya nthĩnĩ wa kũu kĩsionĩ, kwĩna, for instance, in Kibwezi East, we have more than 5,000 youths ala manaumie nthĩnĩ wa secondary schools. Na me kũu kijijinĩ, na andũ asu ĩla tũkwasya sukulu ithi ikakwe vaasa, yĩmaanisha andũ asu maritainiwe kũu kijijinĩ, maendee na kũkũna syĩndũ sya uhalifu na syĩndũ itonya ũtuma mekata maisha moo ma ũnĩ matethĩwa me maĩlu. Nĩ ũmwe mwanabiashara wa soko, nĩ wa garment making kana ũtumi wa ngũa. Nĩ expect kwĩtha ndiona syana vaya ngosa nga attach wĩanĩ kwakwa, ngaendeea kwaka society na ndi benefit in one way. Lakini kĩu kĩtiendeea na kĩtithĩwa nũndũ vati kĩndũ kĩendee in the TVET area. Kwoou tũmanyei thĩna wa TVET kũtw'ĩka mbee nzeke isu syĩkw'o nĩsiũũmĩsya mathayũ maitũ. Nũndũ ĩtina wa ĩvinda yu yonthe, tũtesa kwĩwa nĩ kũvetwa vaa, nayo ĩtaamba ũtũ benefit. Yĩthi ĩthi va, na twĩtiwa na kyaũ? Tũekewe TVET vaa na ĩti improviwa to the standards ila tũkwenda in the society. Mũtongoi TV kuma Kyũmani, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmo maũtũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ĩndĩ tũtambĩte ũkĩkunda katĩ wa mawoni kana maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩ na mĩtandao yitũ. Ũmwe asya Mũtongoi TV Mudavadi nĩwambĩĩe kũweta ũkweli ũndũ mavangĩte kũya kura, ĩndĩ makamanya kana amũika twĩ athatu onthe makenũka kwakya tene. Nĩ Kyalwa kuma KU. Ngĩ akasya viongozi wote wawe na mazungumzo ili taifa la Kenya liendelee mbele kimaendeleo. Geoffrey Esika e wĩ Mũlango, kauntinĩ ya Kitui. Akasya Mũtongoi TV, vata wa ngalĩko ya ũlei nĩ kũmĩkosoa serikali, ĩndĩ ti ũneenany'a. Kenya Kwanza sharti iwajibike, etawa Bernard Mwenze kuma Mbooni. Endeea kumya mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube Mũtongoi TV/FM Official, na kwĩsĩla ũla wa Facebook Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9 nĩendaa vandũ, ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa nĩmendekaa kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ amwe ma ateti na ala mate na mĩvango na ĩmwe ya kũmokĩlya. Matongoew'e nĩ ndongoi ya mwaitũ kyamanĩ kya UDA Mombasa, Fatma Bakari Barayan, nĩwamenda amwaitũ kwĩsũvĩana na kũtũmĩka nĩ ateti ala mena kĩeleelo kya kũvalany'a mĩvango ya silikalĩ na maendee kũany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Aimwenda mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali kwĩyumĩlya kũtetea mavata ma ene nthĩ ma Mombasa mbungenĩ vandũ va kũtũmĩa amwaitũ kwĩyuna we mwene. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amwaitũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Fatuma Barayan nĩwamatũla mũtĩ ala methĩĩtwe maivalany'a kyama kĩĩ kya UDA na kũtũmĩa makundi ma amwaitũ kwa vaita woo. Wewe ni commissioner katika Public Service Commission. Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za Wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama. It is a party privilege, so that kukuwe na regional balancing, ndio maana ukapata kile kiti. Lakini leo unakuwa unafanya nini? Umebaki kuwa mitandaoni, kujiunga na watu ambao hawataki maendeleo ya wapwani, wanaangalia tu maswala ya ukabila na ugawanyaji wa nchi. Barayan yu nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali kwa kũothothea ngusanĩsyo ii, vala yu waweta kana vena vata wake ta mũyumbe kũtetea na kũsukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ mbungenĩ vandũ va kũete ngusanĩsyo kyamanĩ. Sisi kama wana UDA tunasema kwamba hichi chama tutakiendesha bado, na zile ajenda ambazo zimekuwa zimepangwa zimeanza tayari, ambazo tumeziona kwamba zimefanyika, na hapo mpaka 2027 hatutaki kusikia stori za mambo ya sijui kwamba ukabila ama nini. What we want to hear is wabunge, wewe kama uliopita mbunge hapa UDA, nenda kule bungeni, pigania a ward development board ambao kina mama na vijana wako katika ile meza. Leo mpaka leo president hajapewa nafasi ya kukaa kwenye kiti vizuri, kuachiliwa afanye kazi. Anasumbuliwa kila siku, kila siku, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Kama uko na nia ya UDA kweli, we ni memba, kwa hisani yako nakuomba, we ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mtoto wangu, tukaeni pamoja, tuzungumze, tuchambue pale paliposikuwa si sawa, tupaweke pasawa, ndio tujue 2027 tunaenda vipi. Yu amwaitũ aa nĩmamũtũla mũtĩ mũyumbe ũũ o vamwe na mũtai wa president kyamanĩ kĩĩ, Millicent Odinga, kwa kwĩthĩwa aitũmĩa makundi ma amwaitũ kwananga kyama kĩĩ. Kwa hivyo, Mildred Odinga, hatutakupatia ruhusa ya kuharibu jina la Hassan Omar. Kwanza kabisa, umesema chama kimekufa Mombasa, chama cha UDA kimekufa Mombasa. Wewe unajiita presidential coordinator. Katika kituo chako ulipata kura moja. Kila siku unatutolea mavideo na wamama kadhaa ukitusi viongozi. Hao wamama mbona hawakukupigia kura? Mbona ulipata kura moja? Kina mama wamefanywa empowerment na Hassan Sarai. Vijana wamefanywa empowerment na Hassan Sarai. Wewe Milii, kila kukicha wewe utaingia kwenye habari, leo utasema hili, kesho utasema hili. Wewe mwenyewe wasema una mtu wa kukulipia nyumba, una mtu wa kukulipia school fees, una mtu wa kukuanga. Sasa wewe hauko kwenye politics, uko kwenye biashara, dadangu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze nĩwakũlya matakĩtalĩ kũtethya wĩa woo na ũito ũla waĩlĩte na kũeka kũlekelelya amwaitũ ĩvindanĩ ya kũtetheka. Aiweta kana manya ta aa nĩmatonya kũete syana kũsyawa syĩ na mamutha me mwanya, kĩndũ kĩla ũkũweta ta wĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana nakyo. Aineenea maovisinĩ ma kĩlĩo mbunge kĩu, kavindanĩ ka kũnengane maaũ ma kyũma kwĩ amwe ala methĩawa na mavata me mwanya kana mamutha me mwanya ma maaũ, nĩwathingĩlĩla kana we ndetĩkĩla maũndũ ta matwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kyake, aikũlya maovisa ma ũiiti kũkũna wĩa woo me ngũnũ kũsiĩĩa syĩko ta ii kwongeleka. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Beth Nyenze nĩwenda matakĩtalĩ kũthĩnĩkĩa amwaitũ ala meũtetheka masivitalĩnĩ kwa ũtũĩka wĩ ĩũlũ na kũsiĩĩa syĩko sya syana kũsyawa syĩ na mathĩna ala amwe masyĩkĩaa mũisyonĩ wa kwĩthĩa syĩ na mamutha me mwanya. Nyenze aneenea kĩĩ nza wa ovisi wa NGCDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vala ũkũnenga amwe ma ene nthĩ ala me na mamutha me mwanya maaũ ma plastic kũmatetheesya nthĩnĩ wa ndambũka syoo. Nĩtwooka vaa no na mbee nĩ kũtũngĩa Ngai mũvea, na ti ũndũ wa kũmonany'a, no ũndũ wa kwony'a angĩ matonya kwĩthĩa me na thĩna ũno nĩ kenda matonye kũtetheka. Ĩla manaumĩlisye, o na angĩ nĩmainie kumĩla, ve ũmwe wa ndiũnĩ ũkwĩthĩa kwĩkĩwa o ũkũa kũseũvĩsw'a kũũ, na ve ũngĩ wa ngalĩko sya Tũlia, o nake nũkwĩthĩa kwoneka mũthenya wa kyumwa wĩsĩthĩa nĩwaseũvĩsw'a kũũ. Ndakĩtalĩ tũtetheesye tũikethĩe na negligence, nũndũ kĩndũ kĩmwe, syana isu imwe sikwataa ũwau wa mũtwe, mentally challenged. Imwe yĩsĩlaa kwĩthĩa kana kau kethĩa kate na oxygen kaisyawa, na nũndũ wa delay ya kũdeliver, kana kesyawa kena mathĩna. Kwoou nĩkũlya matakĩtalĩ nũndũ amo ũsu nĩw'o wĩto ũla metiwe, namo methĩe makũsũvĩa mũno. Mũyumbe aiweta kwĩsĩla ũthũkũminĩ wake ta mũyumbe nĩwonete ene nthĩ ala me mamutha me mwanya menyamaa mũno na kwĩkala ta malekeleletw'e, vala wosete ĩtambya ya kũmatetheesya kũkwata ũiiti na syĩndũ sya vata ila syendekanaa no kana kwaĩlya ndambũka syoo. Kũlya nĩ serikali yitũ, nĩkw'o kũu kwa county government, sivitalĩ sitũ iseũvw'e nesa. Wĩsĩ ethĩa ve mũndũ wethĩwa na accident, asailĩlwa mĩtũkĩ atanavikĩa o na kũtilwa kũũ, kana atanavikĩa o na kwĩthĩwa ekala vau eteelete akesa kwĩkĩwa syũma myei, kana akesa kũiitĩka myei, nũndũ aendee yu yĩmini ata? Yĩmini yu akavikĩa kũtilwa, kana wĩsĩ ĩthĩa disability nĩyengĩva mbee ũndũ yaĩlĩte kwingĩva. Kwoou serikali ĩlekye mbesa mbĩanu kwa county government, nasyo county government nasyo sitũmĩe mbesa nesa masivitalĩ. Naneenanisye na organization ila sinaekie andũ ano maitũ maaũ, na nĩnĩsĩ ti o ano me moka, ve andũ aingĩ ona manakwatie wheelchairs, na nĩenda kũ encourage ona andũ ala maitũ metha mena andũ mena physically challenged, maeke kũmaia mũsyĩ, mamaumaalũkye, na onethwa thĩna ũvw'ana ata, nĩmoke ovisinĩ na mayosa appointment na mheshimiwa, nĩ kana aumaalũka onetha nĩ nza wa Kenya, aneenany'e na donors ala matonya ũtũtetheesya. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala maaisye mamutha ma maaũ vala makwata maaũ ma plastic kuma kwĩ Nyenze, mayĩelesya ũtanu ĩtina wa kwambĩĩsya kyalo kĩngĩ kyeũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo yu mateũtũmĩa mĩtata. Nyie kĩndũ kya mbee nĩ na mũvea mwingĩ mũno sana. Yu nĩnatwaa tiw'o nĩilye. Kĩndũ kya mbee nĩ na mũvea mwingĩ mũno vyũ kwa mheshimiwa witũ. Kwona nĩnĩkie kũu, nũndũ nĩnaĩ na maisha mathũku, nĩnona maisha makwa ta mathũkaa, ĩndĩ oyu nĩna wĩkwatyo mũseo mũno nĩngũsyoka maũndũnĩ makwa. Na ngwasya andũ monthe ala mevithĩte mena maũndũ aa meyumĩlye, twĩna mũtongoi vaa witũ ũtonya ũtũtethya. Oke atũtetheesye kĩla mũndũ wonthe ese kwĩthĩa nĩwasyoka maũndũnĩ make. Natethekie kwĩsĩla bidiinĩ syake. Oyu I can walk with these prostheses. O twĩka ve vandũ nĩ na katalu, nĩthwa yu nĩkĩte, lakini the property is mine. Na nendaa kwasya andũ ala angĩ methĩĩtwe na mathĩna, takwa natonyetwe mũsumalĩ na nĩthaa thĩna wa sukalĩ, makatetheka kwĩsĩla ovisinĩ ũũ wa mheshimiwa. Na mheshimiwa tũkwasya aendee na ũthũkũma andũ. Twĩ na mũkola. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩvatonyeka ndoto ya amanyĩw'a ma sukulu wa Kĩlembwa ũla wĩ Mwala ya kũthi masindanonĩ ma ĩthaũ ya robot nthĩ ya Singapore mwei wa 11 ĩkalea kwĩanĩa ĩtina wa kũkosa ilovia sya kũvotheea ndambũka yoo. Amanyĩw'a aa nĩmo manaĩ asindi nthĩnĩ wa ĩthaũ ya robot kana ĩla ĩnatwaiwe vaa nthĩ ya Kenya mwei mũvĩtu. Ĩtina wamo kũseũvya robot ĩtonya kũthi yayayanĩ na kwĩka ũkunĩkĩli wa nzeve, robot ĩĩ yĩwetwa kwĩtha na ũtonyi wa kũthima ũalyũku wa nzeve na kũnenga aĩmi mĩtalatala ĩla maĩle kũkwatĩla kana kũtũmĩa. Maxwell Karanja, Joshua Mumo na Kyalo Yu matiĩtwe matanĩ mateũmanya vala mekumya ilovia sya kũmavikya Singapore. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Ndoto ya amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Kĩlembwa ũla wĩ Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩtonya ũsimĩka ethĩwa andũ ma ngoo ya ũlau maimatetheesya. The robot is ready to start so that it can complete all the missions in the table. Now it is on its way to pick the nose parts and place them to their respective colors. The red nose part should be placed to the red area, and the yellow nose part should be placed to the yellow area. So my family isn't able, even the school fees here, it is troubling them, but it can't even take me to Singapore. But anyone who is there, who is a well-wisher, please, we would like the support so that we can go and take our country and lift the name of our country and we bring the victory back to Kenya. Kĩtumi nĩ kĩĩ nĩvo alimũ maendee na ũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na ingwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ kũmakwata mbau nĩ kenda matonye kũendeea masindanonĩ aya ma ũseo wa robot kũya nthĩ ya Singapore, na ĩngĩ maikasye ĩvuso yĩĩ ya kũendeea na ũnoa inengo syoo. That we are going to Singapore, we are not going to represent the country of Kenya, we are going to represent and also win. Because we learned our mistakes about the accuracy of the robot, and we are going to install more sensors so that now the task can be performed with very high level of accuracy. On the side of robotics, yes, we have emerged position one, and the school is supposed to represent Kenya in Singapore International World Robotics. From the budget I've seen, it is very expensive and the school cannot afford. So we are humbly asking the well-wishers to come to us and assist us financially so that we can be in a position to take our students and attend the International World Robotics. So we kindly ask for assistance which will make these students perform their best. Nĩ ũneeni ũla wakwata maoni ma ovisaa me kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kenya Connect, ala meelesya kana kĩlio mbunge kya Mwala kĩthĩĩtwe na sukulu mbingĩ ila siendee na ivundĩsya masomo aa, ĩndĩ methĩĩtwe na ũkũno mũno wa kĩũkwati, na vena vata wa andũ ma ngoo ya ũlau na ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ kwĩyumĩlya na kũmatetheesya. In the World Robotics Olympia. Last year, we had the Bikini girls win the national competitions, and they were able to travel to Turkey to represent Kenya in the international competition. We are so grateful to many donors who have been able to work with us in supporting the rural schools and making sure that these students leave school with options. Robotics and coding are so essential for improving the students' abilities to be creative, to be innovative, and we know that technology is the future of all of the world. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa Kĩlembwa Secondary, kauntinĩ ya Masakũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, saa 3:30 syaũngama nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya. Twendee na kũmanyĩthya Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.